Ya, hti na gaw, Yawhan a laika daw kaba 6, kaji 35 kaw na 40. Yesu shanhte hpe, "Asak a muk gaw ngai rai nga nngai. Ngai hpang de sa wa ai wa gaw, galoi mung kawsi hkrum na n rai. Ngai hpe kamsham ai wa mung, galoi mung hpang gara hkrum na n rai. Kaning rai nme law nga yang, sumsing lamu de nna ngai yu sa ai gaw, nye a myit hkan galaw na ngu yu sa ai n rai. Ngai hpe shangu dat ai wa a myit hkan galaw na she yu sa ai rai nngai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi mung, sumsing lamu na yu wa ai asak muk a lam hpe na la lu ga ai. Ya hkak ai lam ni gaw, anhte a makam masham hpe e n lu jahkring kau ya lu ai, ngu ai hpe e, dai ni na ja jaw mungga hta e hkaw tsun da nga ai. Moi anhte a ji woi ji wa ni a prat hta, nawku hpung gaw zingri zingrat, san dat hkrum nna, hprawng koi yen mat timung, tinang du ai shara ni hta e, Madu Yesu a lam hpe e hkaw tsun sakse hkam lai wa masai re. Gade yak hkak jam jau timung, shi a lam hpe e hkaw tsun na matu, myit katu wa ai a majaw, gwi gwi n hkrit n tsang ai sha, hkaw tsun sa ai mung rai nga ai. Dai gaw, hpa hpe tsun mayu a ta nga yang, tsawra ai shiga madat ni e, anhte a Karai Kasang hpe kamsham sai ni yawng gaw, Madu Yesu a sai hte hkye la hkrum ai ni re ngu ai hpe e, tinang hkum nan, sek kawp, kamsham hkap la nna, nang gaw gara shara kaw mi du du, Yesu a lam hpe e sharawng shara hkaw tsun sakse hkam na matu ra nga ai. Dai hpe e tut e, gring nga ai awng dang lam ngu ai rai nga ai. Dai majaw, ndai mungkan ntsa na mayak mahkak lam ni gaw, anhte a makam masham hpe e nawku daw jau ai lam hpe n lu manga lu mat sai. Dai prat dingsa, gring nga ai awng dang ai wa byin na matu gaw, ya chyum mungga hti sumru na, Chyoi pra ai Wenyi hpe e kamhpa nga nna e, chyoi pra ai asak ai madu hpe tsawra nga na, ndai lam masum hte sak hkrung nga sa nga ga law.